Orang tua di Minangkabau ado ampe parakaro. Pertama orang tua tungku, kedua orang tua sendok, nan ketiga tua umur, nan ka ampe tua pusako. Kalau nan dikatakan tua tungku mak, dipanggang jo api enyo anak, disiram jo air enyo aniang. Kalau adalah orang tua nan macam itu, angin dingin dalam negari, ndak mau tahu je lingkungan, nyo tahan di rumah anak bininya. Iko orang tua nan cilako. Kalau orang tua nan kedua, banamo orang tua sendok, mengusik alam dan salasai, mengaruh air nan janiah. Jungke jo patiang di hatinya, asuang sinan jungke di siko. Sayang di orang nan kaelo, sayang di orang kabacarai, banci di orang nan kaelo. Itu nan sipek tua sendok, usah dipakai nan bakian. Kalau nan tasapui tua umur, balain pulau parangainya, kok datang nan mudo mata, pai bacarito jo nan tua. Batanyo ang bawa pakai hangku, bari izin ang bawa batanyo. Ada nan bantu iko angku, nan bantu iko, baagolah caronyo. Dek nan tua tadi, bajawe juga lak senyum. Lah barau moyang kini, alah 23 angku, adalah 60 umur dan tak ada nan yang kaji. Pitih saja cari dahulu, sekolah nan kawan tambah, itu nan banyak masuk kini. Dek dinyo indak tantu puluh, mak nan kajadi jawe jo saponyo, nyo adu jo umurnya saja. Kalau orang tua nan bapusako, pandai ma atak ma etokan, pandai ma agak ma agihan, pandai ma uleh rumin putui, mau jisa muik dalam batu. Indak nyo tahu-tahu saja, tahu di anak kamanakan, tahu di korang kampung, tahu di bayang kato sampai, tahu di tinggi kamaimpo, tahu di gadang kamalendo, tahu di rantiang kamanyangkui, tahu di duri kamancucua. Itu nan patut kita pakai kalau jadi orang tua, walau tak tungkui tagu lampai, indak karusak rumah tanggo. Baitulah mama, dun sanak basamo. Kalaulah jadi orang tua pusako, kita akan menjadi orang nagari. Kalau orang nan tua nan tiga tadi, tua umur, tua sendok, jo tua tungkunya menjadi orang isi nagari. Di dalam itu orang di nagari, KTP-nya lai orang nagari. Tapi sipeknya orang nagari, tidak terpakai dinyo. Kalau orang tua nagari, kok rapi orang di musaji, walau di musala, harilah pukul 9, rapi ke dimulai. Batanya orang tua nan lah duduk, mangkuang ini jang, tolong nampak lah. Rapi ke kita mulai, japuk lahnya pulang sontak, kau nak caliak sakit nak beliau. Itu nampak tu kita pakai. Kalau orang tua bapusako. Walaupun secara umum, orang tua bapusako, koknya ketek. Matah. Tapi kata tua nanya katuan, kok kusutnya pandai menyalasai, kok karuah pandai menyaniahi, itu nampak tu kita pakai. Iyo bana bak kata orang. Si barimbun di Bangkaulu, ureknya sampai ke tapian dah hanya tiba di Subarang. Buahnya jatuh atas batu si kalabuak di Pandakian, engeran anak burang nuri. Pandai menyusun orang dahulu. Elok agaknya orang kudian, mauleh indak membuku, membuhu indak mengasan, usah dibawa masuk hati. Hanya harapan dari ambo. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak rusuh mati tadapiah. Kok gawa tolong ditimbang, kok doso ampunan labiah.